ma se facciamo questa ma proprio non ce ne parla andiamo ascolta andiamo giù fino alla scaletta che lì avanti di acqua non ce n'è più no no non ce n'è più qua finita lì dopo torniamo indietro dall'altra parte e facciamo il giro al contrario con la salita quella che scendiamo uspiata che è un po' meglio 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 no ma da qua in giù è tutto pulito io quando trovo l'acqua ho paura sempre che non vedi no perché poi lì fa schifo cioè se l'acqua è pulita va bene che fa bene tutto ma non è che devo andare a negare per l'acqua ma tutto così va a fanzuro così va bene è un po' meglio è un po' meglio è un po' meglio è un po' meglio che è un po' meglio è un po' più è un po' più e un po' più è un po' più Sì, gero.